Sobwamo gochaka bona iga goika omwelio amaya yebire bigani ngochaka korase county ya Kisii asengo kumenya bina nigo omubere bw'umusa oyomo oyo tamanyiri obakogotoka emambe ya lero asensemeli ya Nyabiuto egotoka ase wodi ya Kiogoro ime county ya Kisii nige kagere bina nigo omubere oyo osenigo musa oyo abeteka goiterwa ngao naboigo omubere oyo gotugutwa ase Chinsemecho Murikito Vincent Onyancha na Atalias Chinsemecho nabo igogo twaliganilia orobotiro kubwatia ntoga ikere tu asaga taka tukutuga kali gaitere tumuntu tanya gweterwa gese no bwali mono bwa so iroborendi bwa keire borendi mbonga ritanginga kina bwa rengo ya yo mondo yo gale twikia gara mambi buna naji kulikia mabera ninje namanyora saa 12 taika 40 abo ngati yabamenyi kurwanya Nyabiuto yo gotoka se wodi ya Kiogoro imeye county ya Kisii uichanege korekia korekana se mambi ya lero somubero bw'umusa yo mubwate myaka yegatwa otoka korutire mbarabara nebara ase ensemeyo igo nabuka mambi naji kulikia mabera nanyora omuntu oraire Kenya nsemo nakero mugambi esini abantu baje ndumo maiti tali muntu ba nige kagire buna omubero y'obw'umusa oyo nigoitere twasangao nakoretwa nakorutwa ase ensemeyo egento nabo kiagechi abanyakenyero ase bagikeria egekorekyo abantu bakora amang'ana aya mbabase batoleterera nyababwata amang'ana abo baira ase bakoira gochi batoleteire bosuku na nimbaya sana twabokire bono mambi twanyorire omuntu oretire bekiranga saiga se Kenya fatamo koito burunga bekire okobori gwani go kwaruro go chia saba sai kwerenda na goikanka chinsa chibwenreta na boiga boibori nigo babori kumuke getambukiro na komanya saba na hobare ekero bagosoka na boigo ne chinsa bakoirana aba muronye moko genda sibugo kigakimwirana bwangu kamuranja abaibori agesimi omwana omambi oto narika usetaraje babone togotoletera igikere kigusie kinechi muma bagoitero monta ali bacha gotoleteraga ira nyarekana ngani alikuwa musafiri urungi lakini akanyora machambasi yakora akamuita so to konde musana koleti nandi tugusaba oburendi bubuchya abantu baitu barendi maega yo gotoka kumubero yo chinsa 12 chamambia nigo mori yo rusi kwa sensemi yo chinsa 5 chamubaso asa abanyanyimbo barokana kwerinda ya kurusi omubero yo ase ensemeyo ya ntoramo manyatari oga twatemire kubanya chinsa baka je igire gisasta ndoraro abanyana nande ne para abantu mbagendereta goita ndeta yote abire ngamumuro yo ntomo manyete nabono kurumambio musabji uno arega aganyete awakire kisimi Kiogoro gochibosongo toganyete baka bono igasa ntware kogento cyo korega su muntu kurete kesuna nabaibori mbakaniri yanda ichinga cyabo bakumiti umwana wabisaka tigato basabira nibo kongunya saba konya bamurabako omubero nyagosira nigo rusigwana koirwe nkendo na nabo nigo bwate chinkoma se bigoti byaye nabo igo namaboko akia na mabira manene naenda yuguti twara riro mumuro ikiromoke areirie encheraga igapara akio oyo gokoraye yasa tigamokonya agenda akoreki atige akio nyenkenda ari gwetani yasa oracha mwakani lakini rende bamuitire bobe bagocha gotoleteraga igaga kintomo manyeti nigo yatigero kumye gochia samenyi bensemeye aiga sensemo ya Nyabiuto maiga yumubiro tamanyiri gotoka sensemeye ase mambi ya regento kyarokane kuikirigwa na amenyi ya sensemeye nigo chinga kichibanya rekobole serikali kane kingo nyarego tinyoborendi ana sensemo ya Kiogoro ase bikoro byobosari byarokane comment kana samo tukabwangoiga nana bokorengano mokoyu mugambe na bwata nikorengana n'abanyakinyero nigo batebire buna ekinege ntogetanya okorekana anene nigo ekagero umubiro nigo nyare tugoiterwa nseme ngao na koletwa na korutu asensemeyega ko reporter ya Ndizi TV ko chinsemo cha Nyabiuto gotoka se wodi ya Kiogoro imeye county ya Kisii veterana nchenkro kwa Vincent Onyancha.